Gɔaa tëëkɛ thec ni da̱ŋ rɛw ti go̱o̱rä ba ben kɛ kɛ kiɛ diɔ̱k nɔnɔ kiɛ rɔ kurɔ ba a kɛ thiec kɛ yɛn i̱ diaal tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kiɛ Nuɛri diaal tin jɔc jɛ la te kɔ lany. Kɛ la thiec du mi thiec yɔ mi go̱o̱rä luɔcdɛ go̱o̱rä bi loc kɛ comment section. Kɛ ta̱a̱n ci answer ci jɛ kɛ jɛ kiɛ ta̱a̱ in dɔ̱ŋ ci answer ci jɛ kɛ jɛ kiɛ luɔcdu bi jɛ loc tɛn wamɔ. Mi ji̱ ram new kɛ channel mɛn go̱o̱rä bi subscribe kɛ nhiam kiɛ bi jɛ mat kɛ kɛɛl kiɛ bi jɛ guɔ ɛnɔnɔ. Thiecdɛ ni ɣöö ciek mi nöŋ ɣöö wut kuɛn ŋu la mual ka yieth piny kɛ jɛ mɔnɔ. Nɔmɔ reason la lät mi ci nɔmɔ kɛ jɛ go̱o̱r ɣöö bi jɛ gɔ̱r kä comment section wanɛ mɛnɛ. Ɛn wakɛ jal bɔnɔ. Nɔmɔ bi jɛ gɔ̱r kä comment section wanɛ mɛnɛ. So ɛ reason ŋu kä min jɔɔc jɛ la mi ci nɔmɔ la jal lat kɛ jɛ. Okay, rɛwdɛ ɣöö be a man. Ɣöö ba i̱ cɔl i̱ ji̱n wut kiɛ gua̱n cieŋ. Ɛnɔnɔ kiɛ ɣöö bi ji̱n gua̱n gɔal. Ɛŋu la meaning dɛ mɔnɛ ɣöö ba i̱ cɔl i̱ wut kiɛ. Nɔmɔ go̱o̱r ɣöö bia lat bä bi go̱o̱r comment section. Bi lat mɔ bä bi jɛ lat. Ɛnɔ bi jɛ gɔ̱r guamɔ. Thiec ɛn diɔ̱ɔ̱diɛn ɛn go̱o̱r ɣöö bä la̱r yɛ ɛ nyɔk ɣöö ciek ɛŋu cɔal i̱ ciek kɛ jɛ mɔni. Rɛy dɔaar cɔal jɛ man dɔaar kɛ jɛ ɛŋu. Go̱o̱r ɣöö bia mi ci nɔmɔ jɛ nyɔk luc ɛ nyɔk. Kɛ answer kɛ bä kɛ bi luɔc yɛ after cia kɛ gɔ̱a̱r piny guamɔ kɛ answer bɛ la̱r thi̱n. But bä luc ɛ nyɔk ɣöö bä yɛ bi wi̱c la̱t answer in tekɛ. Ɛnɔnɔ thiec di ti cä kɛ thiec yɛ. Bia te mal, ta̱yɛ kɛ mal kä Nath VGTV, gua̱th in lɛ kɔn lɛr kɔn lɛ kɔn ka liŋ thi̱n. Kä bä ben kɛ mɔ promotion mi thɛk thiak alɔŋ, bia te kɛ mal, thank you, go̱o̱r ɣöö bia jɛ share, kä bia jɛ like, kä bia jɛ guɔ̱k ni. Thank you.